tikulandireni okondedwa omvera lero pa 30 November 2023 siku lomalizira la mwezi wa November. Mu November umunayi November iyi akapume chifukwa nde mwachitika drama mu November osati masewera. Kumene akupita November yo tikamamaliza 12 midnight akapita ndi nkhani ndi ma stories amene achitika pakati pathu monga Malawi. Nde hayi ndithu tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 30 November 2023 and it happens to be on Thursday pamene nthawi yanga ikuti 45 minutes after 5 am imene likora to 6 mchigawo chimenechi chakumawa, ndipo mu studio muno muli ndine Sir Charles Ben Longwe mene ndanenera muja kunena kuti ndi tsiku lomalizira la November tikamafika a minute to 12 midnight kapena 12 midnight azinka nakamba zinkhani zake kumene akupitako kuti koma zinaliko November ndezinaliko ndezinaliko osati masewera yakayankhula nkhani osati masewera November mwa dzina lake. Hayi ndithu ine ndi Ben Longwe ndipo ndingo kugawirani tiwiri titatu osati kugawirani ya koma information. Bale ndi alongo timadziwa bwinobwino ndimakhala ndi mafunso kunena kuti ku Malawi tikamapasidwa maudindo makamaka maudindo au minister, maudindo au opposition wa mu parliament, maudindo maparastato zosiyana ma institutions zosiyana tirekeze kuti director general chani koma timakhala tikuziwa chimene tikukapanga ku office imeneyo kapena timango pezeka kuti ndi mwayi. Chifukwa mene ndikuonera ine ndiona kuti umangokhala mwayi kuti ndachitika mwayi andisankha kukhala nduna, ndachitika mwayi andisankha kukhala leader of opposition, ndachitika mwayi andipasa kukhala leader of government side mu parliament, ndachitika mwayi andipasa kukhala andisankha kukhala speaker wa nyumba ya mamo kapena deputy kapena third deputy kapena second deputy. Ndachitika mwayi andisankha kukhala director general wa anti-corruption bureau, ndachitika mwayi andisankha kukhala director wa public prosecution, ndachitika mwayi andisankha kukhala ndani uyu inspector general of police, ndachitika mwayi andisankha general commander wa Malawi Defense Force. Umakhala ngati mwayi not really knowing kuti kumene ndikupita kundikagwira ntchito yanji and ntchito yanga ndi chani. Nde umakhala mwayi, nde chifukwa cha mwayi umateteza mwayiwo osati kuti ni ntchito yako imene magwira. Ndikuneneratu ku Malawi chifukwa ena ife tili moyenda, tayikhala moyenda ndipo timaona zimene zikuchitika. For example ku Malawi ku South Africa kunali Nduna inapanga resign uja chief justice amakana kupanga zinthu zabodza ali chief justice, amati ine ndi maopa Mulungu kusonyeza kuti iyeyo anapeza ntchito imeneyo osati mwamwayi koma anapeza ntchito imeneyo kuti akatumikire anthu mwayiona meneyo, ndipo amadziwa role yake yokuti agwire pa office ipo, ndipo amachallenge kuti kuli bwino ine mundichotse koma ngati ndili pano ndikuyenera kuti ndizichita chilungamo. Koma zimakhala zosiyana ndi kwathu ku Malawi. Mwayiona leader of opposition in parliament amayimira anthu koma ndizosiyana natu ndi kwathu ku Malawi. Ife tinangokhala anthu onena kuti china chilichonse timayendera kuti ndi mwayi. For example ndibwere ndi unduna wa minister of information wa Moses Kunkuyu. Kodi minister of information tikati uyuyu ndi minister of information ntchito yake makhala chani? Pepani ine ndilosaphunzira ku skulu sidapita koma mafunso amene wamandivuta kwambiri moyo mwanga onena kuti ndikuyenera kuti ndifunse chifukwa chonena kuti munthu amatha kukhala ophunzira koma ili mbuli, ndikukhala munthu osaphunzira kuti ku skulu sadapite koma ali wanzeru. Ndelero ndili ndi mafunso na kuti kodi president akamasankha kuti uyuyu akhala minister of information kodi ntchito yake ya minister of information imakhala ntchito yanji?
tinaona ma minister of information nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, tinaona ma ministers of information tikuwaonanso mpaka pano, tinali ndi andani a Gospel Kazako amene anachoka panopo, tili ndi Moses Kunkuyu. Ine ndikuona kuna kuti anthu wa ntchito amayipezera mwayi. Mwayiona ameneyo mwina chifukwa chosowa zintchito, kuti kulibe zintchito, so akangokupasa office imene umakhala mwayi, umayenera kuti iweyo ugwire ntchito yomolemekeza bwana wako. Mwina kapena ndi munthu mmodzi yekha amene ku Malawi ndimamuona kuti uyuyu ntchito isanayipezere mwayi, koma ndi ntchito yake ndipo amayigwira mwa ntchito yake, amene nde kuti ndi Silungwe. Mwayiona Silungwe atapasidwa ntchito ya watone jeno, amamuza president kuti izi sitingachite kolingana ndi malamulo, abwana papa simungapange pop kolingana ndi mmene malamulo akuchitira, mpakana ntchito ija inachoka chifukwa president anazolowera kuberekedwa kumbuyo ndi nduna ndi antchito, ma director generals, kaya ma ministers, kaya ma MPs, anazolowera kumbereka kumbuyo. Pamene mu parliament amati akamati akumwitana president azankhe mafunso, amamulembera akapange study 2 weeks or 3 weeks before kumene kubereka kuti tikubereka president. Ndi zimene zakhala zikuchitika mpaliamenti osatsutsa kuti izizi sizoyenerera. President akuyenera kuti akamabwera akonzeke kuti azankha funso lanji, osati mupitise mkalasi azikapanga study mayankhidwe amafunso amene anthu akufunsa. For example, anafunsidwapo funso loyamba kuna kuti kodi ntchito 1 million jobs ikuti bwanji, anana kuti imene yoyo sife ya MCP imene muzifunsa a UTM. Pamene UTM ndi iyeyo ndi munthu mmodzi, UTM ndi MCP ndi munthu mmodzi, onsewo akakumana pamodzi amachidwa tonse alliance. Zili ngati mamuna ndi mkazi ku Bible ku Genesis akuti chifukwa cha ichi mamuna azasiya atate wache ndi amache nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwa azakhala thupi limodzi. So pano kuphatikizana kwa UTM ndi MCP kwakhala tonse alliance, ndekuti tonse ndi tonse no sopano tili limodzi. Koma kukayankha president anakayankha kuti aliyekha wa UTM aliyekha, kapena MCP ilipayokha UTM ilipayokha. Oyenera kuyankha funso ili akhale vice president, oyenera kuyankha funso ili akhale iye, chifukwa chona kuti parliament inambereka president. Tikati tu parliament kutanthauza opposition, tikutanthauzanso aboma a independent, onse amambereka president. Mwayiona imeneyo. Ndeno Silungwe sanabereke president ya, amamuza president chilungamo, ndipo Silungwe akanapitiliza kukhala attorney general mziko mwathu bwezi malamulo akutsatidwa, bwezi malamulo akupangidwa full. Komano kungonchosa Silungwe uja mistake. Lero lino kukatenga abale awo amayi Chakwera ndi kukhala attorney general athabu chakakanyirenda, china chichonse chasokonekera, sitikuyenderano malamulo, tikuyenderano iwo. Mwayiona, ndekuti wina aliyense azichita follow suit, ngakhale kuti iweyo si alamu ake a Chakwera, komano chifukwa choti unapasidwa udindo ndi a Chakwera, umakapezeka ndiwe alamu ake a Chakwera. Nde nduna zonse za boma, ngakhale zimene zinatusidwa mboma, ndi alamu awo a Chakwera. Chifukwa onse they do the same thing, palibe kusiyanisa kuna kuti uyu ndi nduna, uyu ndi mlamu ache wa Chakwera. Onse apezeka kuti ndi azilamu awo a Chakwera, kuyambira nduna zonse za boma, zonse zimene zinapumitsidwa, ma institutions zonse ndi alamu awo a Chakwera. Moti amalawi alibe kuthekera konena kuti akumane ndi president wawo. Mwayiona kuti akhale ndi access yokumana ndi president wawo. Lero lino mwaona ma demonstrations achitika ku Blantyre, mwaona ma demonstrations ku Zomba, mwaona ma demonstrations ku Kalonga opita kwa DC. Koma kuti mupange ma demonstrations onena kuti tikupita kwa Chakwera tikauza atule pansi udindo, azilamu awo a Chakwera salolera zimenezo kuti zichitike. Mwayiona imeneyo. Chifukwa chani? Chifukwa wina aliyense amaona ngati kuti ntchito ija anayipeza mwayi, ndipo osadziwa kuti ndi Mulungu adamusankha kuti akhale pamene. Ndipereke chisanzo cha Esther.
Estere anauzidwa ndi ankolo ake kuna kuti Estere ukuziwa chani iweyo ukapanda kupulumusa mtundu wa Yuda huu panopa chimene ningakuze nchoti akamaononga Yuda onse sikuti azapanga spare iweyo yayi azaononga limodzi ndiwe wemwe chifukwa ndiwenso mu Yuda. Mwayiona ameneyo kuonesa kuna kuti Mulungu ndi amene adalola kuti Estere akapezeke mu nyumba not Estere akapezeke mu nyumba ya mfumu ndicho linga choti ateteze anthu. Sono ntchito tikamayipeza sikuti timayipeza chifukwa cha ma chances kapena chifukwa cha mwayi, timayipeza ntchito ija chifukwa cha Mulungu amatika pamenepo kuti tikaseve anthu. Chimozimozi president nayenso amakhala pamenepo kuti akaseve anthu. Koma cholinga ichi chimaponderezedwa, Mulungu amatengedwa out of equation ndi kukhalapo iwo. Now, ndibwere kwa Moses kunkuyu kapena ku Minister of Information. Taona ma Ministers of Information akubakira boma. Pamene iwowo ndi anduna amene akuyenera kuti azipereka information whether kwa president or kwa public. Mwayiona ameneyo apite kwa president akampasa information yoona kapena yolondola. Abwere ku public aperekeso information yoona kapena yolondola. Koma tapeza ma ministers amene wa information amakangana ndi anthu ndikumauza mabodza, ndikumapita kwa president ndikukamuuza so mabodza, ndiye unduna ntchito yake. I think panopa ndi tipange lamulo lonena kuti kusazakhale so Minister of Information chifukwa information imene ndunazi zimapereka imakhala information yabodza kwa president and information yabodza kwa public. Aliyense amandira information yabodza. Mwayiona ameneyo kwa president amakauzidwa president kuti zinthu zili bwino ndauza anthuwa. Akabwera kwa anthu kulibeko zimene zonse zingachitike. Tikuyankhula papa chifukwa cha nkhani iyi yachitika ya anthu opita ku Israel. Mwayiona ameneyo boma linavomereza kuti anatuma anthu. Kubwera Minister of Information akukakana kuna kuti iya imene ndi private company si boma linatuma. You know, it's a contradiction ya munthu amene ali Minister of Information amene akuyenera kupereka information yoyenerera kuboma komanso information yoyenerera kwa anthu. Kolingana ndi unduna umenewu, unduna opereka kapena wa uneneri onenera dziko kapena onenera president. President ali ndi spokesperson, not Minister of Information. Makuli ma spokesperson oyankhulira president, kuli ma spokesperson oyankhulira chakwera, ma spokesperson oyankhulira chipani chake MCP. Koma Minister of Information ndiona kuti ifeyo we must be fed, but we must be fed with real information imene ife tikuyenera kuti tiidziwe. So pano Minister of Information akamayankhula mabodza ndizonama ndekuti dziko lonse la Malawi tikukhala mubodza chifukwa Minister of Information ngwabodza. It's very unfortunate chifukwa chonena kuti ndimamudziwa kunkuyu Moses kunkuyu ngati mbusa, munthu amene ngakhale pa DP pake mungapeza kuti most of the times ngati kumbuyoko anangosintha pano pamakhala cross. Kusonyeza kuti munthu uyu ndi wa Ambuye ndithu. Komano bodza akati alinyetse bodza ndikumadabwa kuti kodi kuchechiko chimene chimalalikidwa kumene kondisha ndebola tikungokhala ngati benongo kumangotukwana anthu amene akupanga zopusa, rather than kukhala Minister of Information uli mbusa komano information yako ikhale yabodza ya chinyengo. Nthawi zonse ukufuna ubagire chinthu choyipa chimene chikuchitika. Mama uti uyankhule chilungamo chimene chikuchitika. Chilungamo chake akuluakulu president wathu zankanika zamuvuta zinthu sizili bwino. Mwayiona ameneyo utenga umenewu ndimuuza kuti kumulanje kulibe fertilizer. Ndupita kwa president, a president fertilizer ujatu wagawidwa pa Central Region poka. Kwina kukulibe and anthu onse wandiyamala. Minister of Information, a president kunja kwa anthu akufunsa ndikauze chani za anthu amene mwatumiza ku Israel. Nanga za 60 million munalandira kuchoka ku boma la Israel ndi afotokozede kuti chani
nde abwere afotokoze ndinakakumana kapena Minister of Information auze anthu pa public kuna kuti guys ngani imene tapanga nikaihodi ineyo monga Minister of Information ndikupasani information oyenerera, let me go to the president ndikafunse zimene zikuchitika, and then people anthu amakhala kudikira Minister of Information akakumana ndi a president azatipasa info kuti pasaso information yona kuti ndabuka appointment ndikumana ndi a president siku lakuti so not the following day ndizakupasani information yoyenerera. Komano Minister of Information ali kunyumba kwake akumwati mwayiona ameneyo akuimbiridwa phone ndi a BBC, akuimbiridwa phone ndi a Zodiac, akuimbiridwa phone ndi a Times, akungoyankha zimene iye waziona atakhala pa mpando ndi akazi ache, zimene akuziona iye, zimene akuona kuti ndiyankhe izizi kuti zithandize bomali kapena president akondwere napo. Therefore ifeyo monga ma citizen we don't have proper information of our country since from 2020 gospel kazako messed up. Anthu anamukira mpaka tinafika pona kuti tikachita mademo kunyumba kwake mpaka nanachotsedwa chifukwa chona kuti zinthu sizinali bwino mdziko muno ndi a gospel kazako. Mwayiona ameneyo akubwera Moses kunkuyu ine benongwe ndikuti ndekuti mbusayu zikhoza kuthandiza. Komano kapeza kuti Moses kunkuyu aja ndi amene ali pasogolo Minister of Information a security boma akupereka security ku institutions ambiri including Escom. Anthu akulipidwa 30,000 kwati. Ndikumada abwanso kuti abale we thought kuna kuti mene wasankhidwa mbusayo kukha Minister of Information will be fed with the proper information. Koma kukapezeka kuti IZ zero when Amalawi ndifuna ndikuuzeni mukamapeza ntchito ngati zimenezi mumapeza ntchito zimenezi osatifa chamwayi, koma chifukwa Mulungu alola kuti mukhale pamenepo kuti museve Amalawi. Koma tinene kuti basi ndimene tinakulira chifukwa kuti akulu athuwo amafuna ngati ifeyo atonga kumphala uyenera uzilemekeza akulu, sungasambe m'manja pa chakudya akulu asanasambe, ndipo akulu akayamba kusamba amayambapo kudya. Kaya pali anthu 15 kandi 10 onse asambe manja, oyamba akhala wankulu, wachiwiri osatira azisamba pamphalatu pamene ndekuti wankulu uyu wasamba manja kuyamba kudya, wachiwiri wasamba manja, iwe wa namba 10 ukazama bwera omalizirawo ndekuti anzako mwina simaija yasala half. Koma amanena kuti uzilemekeza makolo, basi nde umangokhala abe kuti nanga ndipanga banji ndizilemekeza, ukapanda kutero ndekuti punishment sima ujera pa samba la nthochi, that is pamphala kwathu nkatabe. That's what we do. Mwayiona amene ndekuzolowera kulemekeza akulu, kumangolemekeza amene ali pasogolo, umasiya kuti kodi kumbuyo kwanga kukuli ndani amene akuvulala, amene wavulazidwa. Nkhani imene ndisiye ndibwere kupaki apaki tinanena kuna kuti inuyo ndinu mbuzi za anthu, inu ndinu dzitsiru. Ndeno ifeyo monga Malawi First sitiyankhula zambiri chifukwa zimene tinauza Malawi ndi zimene zachitika. Ifeyo sitimakandira pachabe, timayankhula zinthu zimene zimachitika, zimene zili more than ma demonstrations, more than china chichonse. Zimene timayankhula ndi zimene zimakhala zikuchitika. Nde tinayankhula za inuyo apaki kuti inu abusa abodza, inuyo mumakhalira kunyemeredwa kutani. Tinakuuzani mpangise stakeholders meeting, you cannot go kwa Chakwera panokha, komano you insisted ndikupita kwa Chakwera kuja ndikumayankhula mbwerera. Nde ifeyo Malawi First tikonza date tizakuyenderani kuma offices kwanu, komano tsiku limene tizakuyendereniro sindizabwera tokha, tizabwera ndi Amalawi onse amuli Longwe, Mangochi, Mzuzu, Dedza, Nchewu, tikubwera kumeneko. Ndipo tsiku limeneli sitizabwera kwa inokha, tizabwera maofesi ambiri amene tifuna kuti tizavisite. Nde mayendedwe athu azakhala office to office, tizamalizira kwanuko tizakuyendereni, tikuweruseni kulibeko paki chimenecho chonde mudziwe. Nde ife Malawi First osati Malawi First ya Bonikalindo imene ndi ya Charles Ben Longwe ndi ya Redson Mulo, tikuyenderani muli Longwe kuti tizakupaseni moni, komanso tizakuweruseni muweruke chifukwa imene si public. You just imagine, this is the name, Public Affairs Committee.
Public Affairs Committee. Komano yasanduka kuti si public issue. It's a President Affairs Committee, not public. Imeneyo ndi chani park issue imene, not public. President Affairs Committee. Ndepoti ndi President Affairs Committee ife tufuna tikuze nikuti muzikagwirira ntchito ku State House. Ma office ano akakhale ku State House. Asakhale mu Longwe, mu City Center, chifukwa si public iso yayi. Siza ifeyo. Public means me, Charles Ben Longwe. Public means Redson Mulo. Public means any person. Ndekuti mukuyimirira affair ya munthu wina aliyense ya public. Koma chifoti mukuyimirira president, inuyo musamuke maofesiwo mukakhale ku President Affairs Committee ku State House kapena ku Capitol Hill. Komano kuti inuyo mupitirire kukhala Public Affairs Committee pamene ma services yanu sizikuzana ndi public. Ndekuti ifa public tikuyendereni tikupeze. Ndifuna mumvese pamenepo. Ifeyo monga public imene niyo mayimirira. Ife tikwenda kuti tikupeze ni ku office kwanu kumene kuli osati office yanu, office yathu ya public tizatseke office yo tipeze anthu ena amene mwina si azibusa asoya azakhale mu office imene inu mukagwire ntchito ku President Affairs Committee, park ya ku State House ndi park ya chani mukagwire ntchito ku State House kapena ku Capitol Hill. Komano zokuti muzizitchula kuti public ngati inuyo mukuyimirira ife zimene zozo amalawi tonse tagwirizana kuna kuti zimene sitilola. That is what we're going to do. Ndilibe zambiri nthawi ino, tikumananso nthawi ina yake chakumadzulo kuno chifukwa ndili ndi zambiri sindifuna kuti audio italike. Komano ndilekeze pomwepa. God bless you and have a wonderful time. Thank you very much. Thank you.